Positive uansukmung bai o swngcharno swlai kwlangkha. Swngchar gwnangwi pohor pir sariwi kwlangkha. Uansugwi manya samungno bo mukthang swnamwi phunuk langkha. Bororokni bwkhao bo kaisa mukumu swnamwi kwlangkha. Bar bar kaisa samungno khwlaimang tongkhe, a samung salsa ya salsa success wngo hwnwi. Chwrai phuruo siya butua, tal sokya tei kobor hwnwi hwnjaknai a chwraino tini hayung gwnangwi sinijagwi tongo, the great scientist hwnwi. Bayabrok norok sai mankha na, ang tini saboni kokno sanani nai. Ang tini sanani naimani hinkhe Thomas Alva Edison ni kokno se norokno sanani naio. Phaidi khe chwng nailaino Thomas Edison ni chwrai phuruni simi paithak jibon, bahai khe bo chwraini simi kosto khlai scientist wng langkha, abono chwng nailaino. Bayabrok Thomas Alva Edison ni achaima sal wngkha 11 February 1847, America o. Buphani mung wngkha Samuel Ogden Edison. Thomas Alva Edison kisasa tormani yagulono bono kaisa school o admission khlai rwjakha. Phiyaba salsa salnwini ulono o school ni wngwi bini complain phainani chengkha. Tamoni hwnmale Thomas Edison aswkhe question khlai eba swngo. Swngmang swngmang teacher rokno tekto phanangwi rio. Abono karwi bo nokni phataro khe bui bai butua, kobor, tal sokya chwrai hwnwi hwnjago. Abo hai kheno bini nok rogo bo kwbangma silchamung sok phaio, tamoni hwnkhe bini swngmung emon jat, toksa toktwi rok se nokha sakao birwi mano hwnkhe bororok khe tangwi birwi manya hwnwi. Tamo khe Thomas Edison chwrai phuruni simino bo kaisa tei kaisa samungni uklogo tamo tong, abo mang naitugwi tongo. Abo haino bo je nukma simano samungo thepana mang nai tongo. Aboni bagwino bororok bono tal sokya tei kobor hwnwi hwnbaio. Hai phano bo bororokni kokno khunju kahinyaui bini samungrokno khlaimang tongo. Salsa khe bo bororokni khugo khwnakha, toksa toktwirok yongsa kuksa chamani bagwi se hai khe nokha sakarogo birwi mano hwnwi. Aboni bagwino bo a samungno khlai phunuknani bagwi salsa khe bolongo thangwi je manmani yongsa kuksano romwi tubuwi abono twi bai gulogwi bini bayap khoroksano khanaui rwkha. Tamo khe bo abo bini bayapno birwi da man hwnwi nainani bagwi se abo hai khlaio. Tamo wngkha hwnmale bini bayap to birwi manliya, teibo se sak hamya bemar manjagwi thangsio. Aboni bagwi bororok bono naslejak baikha, sejajak baikha, tei a salo bo belaino bubo bujak kha a samung sitra tangmani bagwi. Salsa khe bo school ni nogo phaiwi kaisa kagoj rohorjakmani no bini amano phunukha, teacher rok bono a kagoj no rohoro hwnwi. Haikhe buma abono naiba kaisa letter se, abono poriwi buma mokolo muktwi kuplung khe kapkha. Haikhe Thomas Edison bumano swngkha, "Ama, ama, tamo wngkha? Tangwi nwng abono naiwi haikhe kabwi tongkha hwnwi? Aro tamo swijak tong, ano sadi," hwnwi. Aphuru khe buma mokolni muktwi huwi sakha, "Oro swijak tongo, sajla, nini bwsla belaino chwrai kaham tei siyan kwrwng se hwnwi, bo belaino buddhi gwnang se hwnwi. Tamo khe chini school se hamya, low level ni, tei teacher rok bo aswk train khlaijakya bono hai kaham khe phwrwng mannani bagwi. Chwng bono tei o school o narwgwi manliya hwnwi. Aboni slai nwng sak baithangno bono nogo twlangwi phwrwng sidi," hwnwi. bayabrok. Abo haino jephru o Thomas Edison 9 bosor wngo, aphuru buma bono kaisa bijap paiwi rwkha. A bijabo swrwngjaknai tongo, abo hai khe nokrogo bahai khe lab rok khulokman akorok. Tei abo hai khe bo nokrogo lab khulogwi nakha. Hai phano salsa khe bini ma tamo jani wngwi jolijakmani bagwi a bini manwi khwnwirokno khitarwi rohorbaikha. Hai phano bo teisa bini lab ya khe samungni nokno chengnani bagwi rang nangwi tongo. Aboni bagwi Thomas Edison train ticket rok tei newspaper rok phalnani chengkha. Aboni yagulo bo train ni kaisa bukcha dabba o bini lab swnamwi nakha. Hakhe Thomas Edison 12 bosor wngkha, salsa khe bo bini a train ni lab o samung khaite khaite achomsa narwgwi manliya, acid kwlaiwi a train ni dabba o hor nangwi thangkha. Tamo khe hor to kunu mote bwthar lai mankha. Hai phano aroni khoroksa sebok belai kheno bono jorijagwi phan khe thapra phungsa rwui rwkha tei aroni kariui rohorkha. Bayabrok, norok sai da man, aboni bagwino Thomas Edison ni khunju twrwk twrwk khwnaya wngwi thangkha. Tamo hwnmale, kok khe abo se bini jagao tei bui hwnkhe dukho nangjak khamo tei kha baijak khamo. Thomas Edison le dukho nangjak yai se teibo se tongthokjak sio. Hai khe bo uansukha, tabuk khe ang tei nang nungya kokrokno khwnaui manliya hwnwi. Aphuruni simino bo bini samungo teibo focus khlaimung thangkha. Thomas Edison 15 bosorono bini baithangni newspaper sapokkha tei baknanibo chengkha. Bo baithangno train rogo thangwi phalnani chengkha tei a samungrok paikhe bo bini lab o samung khlaio. Abo hai kheno bo kwbangma manwirok swnamnani chengkha. Edison Universal Stock Printer bini puila swnammani manwi tei abono bo phabo phalkha. Aphuruni simino bini success wngnani lama swnamjagwi phaikha. Abo hai khe bo kaisa ya kaisa manwi swnamwi thangkha. Aboni bere bini jotoni slai nangkukmani manwino wngkha electric bulb, yakhe ba current bulb. Tabuk chwng jotoni nogono phnangjagwi tongo. Chwng a bulb kwrwi khe chwng mokol nuk laya. Tamo khe chwng uansugwi da nailai khna, bayabo bahai khe a bulb swnamjak khna hwnwi. Tamo hwnmale chwng abo hai uansuknani phan se kwrwi. Kubui kok khe abo se Thomas Edison bo a bulb no swnam thani o 10,000 bar ni slai phano kwbang fail wngkha. Hai phano bo kha thwiya, bo kha baiya. Abono bo sao, "Ang o bulb no aswk khe dam kom khlai rwnai, gwnangrok simi se candle sogwi manano," hwnwi. Tei bo abo hai kheno kwbangma hard work tei chaitokmung bai bo 30 bosorono bo a bulb no swnamwi phunukkha. 21 October 1879 o bini puila swnamani bulb salsa jora romwi phnangjagwi tonijak kha. Hai khe kwbangma bororok hakchal hakchalni phaiwi naiphai bai kha. Abono bayabo, jephru o Thomas Edison no kaisa interview o swngjak kha, "Nwng o bulb no swnam thani o 10,000 bar ni slai kwbang phano fail wngkha. Hai phano nwng o samungno yakar yaui bahai khe khlai kha?" hwnwi swngjak phuru bo hai hwnwi sakha, "Ang fail wngya ble, tamo khe ang a 10,000 lamano se naitugwi nahar kha, jeta abo samungo chukya tei samungo nangya." Thomas Edison bini life o kunu phuru phano kechen gosi langliya tei bo sak baithang nono poito bo chao. Thomas Edison sapung hopung samung khlai langkha. Tei Thomas Edison ni Success ni secret wngkha bini lab o kunu gori kwrwi. Bo salangkha, "Ang je samung khlaimani abo samung ya, abo bebakno ani bagwi entertainment se," hwnwi. Abono bayabrok, nwng ang jotono sai mano, bini a entertainment no o swngcharo chini bororokni bagwi tamo tamo swnamwi kwlangkha. Thomas Edison ni o kaham kaham uansukmungrokno chini bororokni thinango kaisa thangnani lama swnamwi kwlango. Je manya sak manya sak a samungno khlainani phan chwngno rwui kwlangkha. Abono bayabrok phaidi chwngbo uansuk laiano chini bwskangni thinangni kwbangma uansukjakrokno bahai khe chwng dakti dakti khe chini ganao tubui man, abono twiwi chwng samung khlai laimang tong laiano. Aswkno wngsitun bayabrok, norok o video no chajak khe like tei share khai di, tei channel no bo subscribe khlai na di, tei bo kwtal kwtal video nainani bagwi. Aswkno wngsitun nai tongmani bagwi jotono no hambai.